Halo teman-teman sekalian, berjumpa lagi di channel saya Dwi Gunawan, channel tentang pasang stiker motor dan mobil. Nah, di video kali ini saya akan mempraktikkan cara memasangkan stiker warna pink lembayung pada motornya Honda Scoopy. Pertama-tama, sebelum saya pasangkan stiker, saya akan melepaskan beberapa perangkat bodi motor ini guna mempermudah untuk pemasangannya. Oke, jika teman-teman ingin mendapatkan notifikasi ke berikutnya, nanti ya persilahkan untuk di subscribe channel ini biar nanti kalian akan mendapatkan notifikasi untuk video-video terbaru dari saya. Dan jangan lupa juga untuk share ke teman-teman dekat kalian dan ke media-media sosial kalian biar nantinya channel ini terus berkembang ke depannya. Nah, oke teman-teman, ditonton saja video singkat ini dari awal sampai akhir pemasangan. Let's go. Nah, jadi ini adalah cover knalpot, juga dipasangkan stiker pink lembayung, dan lihat hasil akhir pemasangannya. Oke teman-teman, lanjut ditonton videonya sampai akhir. Let's go.
Nah, oke teman-teman, jadi saya persingkat saja videonya. Nah, jadi ini hasil pemasangan stiker menggunakan stiker Pink Lembayung pada bodi new Honda Scoopy. Jadi ini adalah tampilan full body secara keseluruhan menggunakan stiker Pink Lembayung. Oke, jadi ini tampilan dari bagian depan terpasang secara keseluruhan. Nah, oke, buat teman-teman para pencinta pasang stiker